Ah, ha, itu dah banyak. Selamat datang di Nagari Pamatang Panjang. Kito sadang malaksanakan baburu gadang di nagari kito. Jadi, sambil baburu, kito mencintai alam kito nan masih asri. Nah, itu. Selamat menikmati. Tolong cepat ya. Boleh kamera. Tolong, Di situ beko, Cek. Assalamualaikum, sanak, ambo Mak Bangkeh salalu bagabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kito baburu, olahraga baburu. Dunsanak, mudah-mudahan di ado ka acara nanti, dunsanak bisa terhibur pulo dengan adegan kamera ambo nanti, ya. Ya. Dan semoga dunsanak menonton adegan ambo nanti barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Nah, ambiak kawan-kawan yang Mana katuju? Ka kiri jadi, ka kanan jadi. Ah, mantap. Ya, bagabung samo Mak Bangkeh, ya. Ya, semangat, semangat. Seluruh Porbi kito di Pamatang Panjang, ya, dalam Kabupaten Sijunjuang. Mak Bangkeh. Hah? Mak Bangkeh. Oh, Mak Bangkeh, Mak Bangkeh. Mak Bangkeh. Oh, badunsanak baburu atas persatuan dan kesatuan nagari atau pemuda, masyarakat di Pamatang Panjang, Kabupaten Sijunjuang, ya. Sangaik sumarak bana dunsanak, mudah-mudahan ado kaajaran, ya. Buru Pamatang Panjang ko dari dulu tasabuik terkenal dunsanak, ya. Apolagi kini ditambah pulo dengan ado kepemimpinan atau ketua burunyo basamo, ya. Yo, Pak Andi. Pak Adek, ya, Pak Adek, ya. Pun datang pulo ketua buru kito Porbi Sumbar. Sumbar. Bapak Ferry Mulyadi. Ferry Mulyadi. Ya, dihadiri oleh ketua buru Porbi Sumbar, Bapak Ferry Mulyadi, Pak, ya. Yo, dunsanak, ya. Bebas, bebas, bebas. Untuak dia kata bapak kamaro, Mak. Untuak bapak kamaro, Mak. YouTube Mak Bangkeh. Ah, tu mantap tu. Tak. Ko permintaan beliau, basamo-samo Pak Adek, samo Ketua Porbi Sumbar. Rancak dah. Ya. Rancak. Nak. Balum mendukung, ya. Mendukung lah gitu, nak. Mendukung sadolahnyo. Iya. Sadanciang bak basi, saciok bak ayam. Ya. Itu nan paralu, nak. Tu. Ko atas persatuan dan kesatuan yang dipimpin oleh Bapak Adek, ya, dari TNI. Ya, Pak Adek dari TNI. Ya. Tu. Ko Pak Sam dari Muaro. Iya. Ketua Porbi Muaro. Ketua Porbi Muaro beliau. Baburu di Pamatang Panjang, dapeklah ruso balang kaki. Kito baburu basanang-sanang, pahibur kito parintang hati, ya. Jan mamanuang jalan kadai. Duh, kajan cari sanak. Bajaro rancak sanak. Ih, sabana lamak kajaran sanak. Aduh, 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 cabiak, aduh, cabiak. Aduh. Sabana lamak dunsanak. Kakani bana malintehnyo. Cabiak! Kandiak banyak sanak, kandiak banyak. Siko bana malinteh di bawah, eh. Nan balang ni tingga balakang, eh. Patah itu kayaknya. Siko malinteh lah, situ malinteh lah. Ih. Yo banyak kandiaknyo. Ma nan ka diyo kajaran ko. Sabalik.